Anguilla morta 'nsalata, anguilla morta 'nsalata. E 'o capitano vivo in cassù. La guida autorizzata. Ma come vi hanno autorizzato a fare guida con sta lingua piccola? Tu parla così perché 'a scabbia te rosica, eh? Che cosa? Perché la rabbia ti rosica. Ma so' meglio 'e tre. La napolitana a coppa. Ma io so' meglio 'e te. Stongo dint' 'a sosia 'a puzzulamma che sono nato. Perciò sentivo sta puzza. Stongo dint' 'a zona puteolana da che sono nato. Tu 'o tieni 'o monumento sotto 'a questura? No, 'o tengo a Piazza Polizia. O tieni 'o monumento rilasciato dalla questura? E questa è l'arma vostra, sto piezzo 'e carta. Io volessi sapere proprio come ve l'hanno dato. L'aggio avuto per crescenza. Che? Per conoscenza. È buona Carlotta e io me l'aggio maniata. Senti cacaglia e rattuso. È buona condotta e me lo sono meritato. È perché io sono delinquente. O non sei mettito a in capo che io già mangiare, io tengo i figli, a sulfatare grossi e furastieri ce l'hai mai sparta. Ah, che vuoi, ma è colpa mia se fuori ieri mi chiamano a me per avere spiegare in cazzone. Che cosa? Se i forestieri chiamano a me per avere spiegazioni. Non è vero, io quando arriva una carovana va a pigliare di prepotenza. Allora mo facciamo a scendere, volimmo scendere, va bene. Voi non mi fidate di muovere, capito? Ma mo facciamo scegliere a te, va bene? A mi spartere suoccia, se non mi scordo che tengo i figli come all'ospedale. Come fai, o vaglio si tiene tre mani? Sta mio con altro step. Ma come fai se ti tremano le mani? Venga la potenza che la legna. E mo facciamo una bella lampa. Io tengo la potenza delle lingue. Sto fuori a rotta dei sette che la lingua fuori mussi aspetta storia da Vicenza. Parlate buono che vi sentite uno schiaffone. Ah, che capite? Sono un poliglotta con 7 lingue a fuori russo e mi spetta l'assoluta precedenza. E poverino. Beh, poverino, levava l'ansia che mi peso con le mani. Che cosa? Leva da l'ansia che mi peso le mani. Ah, che queste sono loro per mano. E ci è portata voi. Queste sono loro con la carovana. Donna sei, siamo intesi. Sì, mi dà sì. voi e mi dà me. Va bene, sì. Onna zecca stanno due furastieri. Ha detto il direttore che va la vita fa in società con Don Felice, perché per oggi non arriva più nessuno, eh? Avete sentito? Va bene, però lasciami parla a me, lasciami parla a me. E io che faccio? Tu sei catavolo, tu fai lo segretario. Oh. Allora, mister? You essere guida autorizzata? Yes, vous parlez français? No. Ah, ah. Madame piglierisce. E va come un sentente. Ma, madame speak English? No. Ho capito, sei appilata a Deutsch. Ma fornimmi ce l'ho. Ho capito, sprechen Deutsch? No, no, noi americani. Io ho fatto liberazione Napoli qui in Termata, perciò tu poter parlare italiano. Ah, meglio, così vi spurcammo la rimessa. Così ci spicciamo più in pressa. Eh? Noi vedere tutto. E quello non bastava la puzzecca in coppa. Io ho detto mai, wife, questo posto essere meraviglioso. E lei non credere me. Yes, io voler vedere con i miei occhi. Hai detto, facite in pressa, così è mamma mia. Zitta tu, zitta tu. Oh, ok, miss. Ma sapete che facciamo? Comincia la piccola cazzone. Ah, così va arresto. Comincia la spiegazione. Come ben sapete, cari forestieri, a Trieste hanno sogno cara. E a Napoli donna per senza niente. Questa è la zolfatara. Io che schifezza di lingua. Johnny, cosa dire questa guida? Io non capisciare. Perché non spiegare tu? Tuo compagno, lingua non buona. Ho sentito, facitemi parlare a me. Lava da milza tu, leva da miezza tu. Mister, carità, signore che capisce. Cosa capisce? Carità, signore, che non capisce. Io e polpette mi mangio con l'aglio. Perciò fate di sta maniera. Io balbetto, ma non cacaglio. Venite a rata a me o migliaccia e immo vaga a vendere sette a Marsiglia. Ma che state accucciando? Venite a rata a me che adesso vi faccio vedere le 7 meraviglie. Yes. Molto bene. Ha votato po' frisca che non tengo brella, ha votato po' frisca che non tengo brella. Ma dove sta sto sole? Ha votato disca che mo viene il bello. Iamma bella che ora sta parte, iamma bella che ora sta parte, da questa parte. Mister, questi fussatiello opportuso, come si dice in lingua, li vedete? Yes. Sapete se Virginia tiene una cosa che bolle? Chi è essere questa Virginia? Vedete vicino questa cosa che bolle? Yes. Questa è Concetta, la mamma e Guglielmo. L'hanno mandato un colpo a fuoco. Questa è la cosiddetta magamma, la melma, il fango in italiano. Oh yes. Sto rattuso che tenga a rete, sta la mattina sera che mano rindo casone. E chi vuol fa fuoco? I portusi che voi vedete dalla mattina alla sera emanano sempre ebollizione. All'albero spunta pere. Oh, io non capisciare. Mary, io spiegare Questo fumo che tu vedere ci stare sempre. Oh, Johnny, essere veramente molto, molto interessante. Questo essere niente, madame. Venite a Recata a meno che per fare insalata di pomarola. Venite a Reta a me per fare la scalata alle fumarole. Ma come vanno a capire? Dalla, a forza mi vuoi ballare a me, a forza vuoi parlare a me. Sapete che vi dico? Io volessi fare una sporcizia. Non sa chi sta. Volessi fare un esercizio. Vedete quest'uovo che tengo in mano? Questo l'ha fatto Angelina, mia sorella, stamattina. Pure la sorella è un fenomeno. L'ha fatto la gallina di mia sorella stamattina. Madame, ma prego, prendetela con due dita e scupoliatela vicino alla pallecchia. E scutoliatela vicino all'orecchio. Ja, ma vedete si fischia, vedete se è fresco. Yes, essere freschissimo. Bene, io faccio fessa per un chiauer. No, non sei capisce, capisci ne ci vatte. Io faccio non fosse canter. Ecco, prego. Madame, manateci l'uovo a rinte, manateci l'uovo a rinte. Fatto? Yes. E mo ve ne guardate loro, e mo guardate loro. Lì, voi a che ora fatite? A stessa ora vostra. Ah, che ora ci avete? E quattro mancano terze. Bene, bene, mister, controllate. Fra un minuto Khrushchev in Russia aveva una preta indecostata. E ci appiccichiamo che i comunisti. Ah, ma che capisci? Fra un minuto cresce l'uovo e il russo diventa una preta intostata. Qui si dà schifezza di guida. Oh, Johnny, sentito? Lui intostato uovo e tu niente. Se ho capito bene, a vostra moglie le piaceva la vacua soda. Come? A vostra moglie le piacciono le uova soda, eh? Oh, yes, yes, tanto piacere a me. Maniate va roba vostra. E mangiate che roba vostra, ve lo regalo. Thank you, molto buono questo uovo. You like? Oh, very, very good. Che se te ne più fammi per. Io volevo dire una cosa a te. A me? Sì. Tu essere molto, molto simpatico. Ah, fa lì, lava domenica me, lava con me. Che le ci cose. Io domani tornare in solfatare, portare a te spaghetti molli e tu intostare come uovo. Ma ha pigliato per cugino lo canonico. Un fratello Ma ha pigliato per la cucina economica. Miss, ma questo non poteva essere. No, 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 tu fare questo piacere a me. Non possibile, Mary. Lui non può tostare spaghetti. Lui solo uova. You shut up, Johnny. Lui buono a tutto, lui italiano strong, vero? Tu fare questo piacere a me? Che mangia e cicere, che mangia cicere. Venite a vedere prima rovescia. Non sai chi suo marito lo manda all'ospedale. Beh, venite e vediamo prima se ci si riesce. Oh, darling, simpatico. Io portare a te in America, divorziare con Johnny, sposare te perché tu essere un vero maschio. Ah, che se la brucia la frasella, eh? Che se si fruscia la poverella. Tu, Johnny, fare subito regalo a lui. Yes. Dai molti dollari. Contento? Hai capito, Felice? Hai visto come si brucia il fagiolo? Come si busca il fagiolo? Ya, ma me, vieni con me, vieni con me, me. Mo imbragammo sti due americani, in coppa un albero chist. Ah, così ci arresta. Ma imbarcammo sti due americani, in coppa un albergo chist. Io rompo qualcosa a sorte a te e mi va a mani a mamma di sulla bascia Santa Lucia. No, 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 mo mi sta striando. Ma che capito? Ma che capito? Ti ronco qualche cosa e soldi mano a te e me la vado a mangiare io sulla mara, bascia Santa Lucia. Non credo che ci arriva. Levati lente da Ma senza lente no, no, non ci vedo. Ah, non ti volevo. Non ci vedo senza lente. No. Ah, ma sposate rinda chiave. E chi li ho municipio tu? Ma sposate rinda chiave.